Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 31 pan 35 ciang. Jesu in gentehna khat gen leuleu a, vantung gam i cih pen mi khat in a lo sunga a cin ankamtang tawh kibang hi. Tua ankamtang pen khaici khempeuh lakah a neu pen ahi hangin, a khan khit ciangin ankung neute lakah a gol pen suak ahih manin, vana vasate in bawkin a hiangte tungah a tuan theih nading zahin ankung khat hong suak hi, a ci hi. Jesu in thugentehna dang mah gen a, vantung gam in numei khat in an nel seu thum dim la-in mekman a, a pawmsak nadingin a sawh silngo tawh kibang hi, a ci hi. Jesu in hih thute khempeuh gentehna vive zangin mihonpite thu hilh a, gentehna zang loin thu khat beek gen lo hi. Hih bangin a genna thu in, ka kamka in thugentehna tawh thu ka gen ding a, leitung piancil a kipan a ki-imcip thute ka tangko ding hi, ci-a kamsangpa tungtawna a kigen thute a tangtunna ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.